Byenveni pour swiv Nouvel Spor ozordi. Nou konmans bilten avek foutbol. Dan match Lig trwazyenm divizyon ki'n zwe ozordi lo Stad Linite, i annan lekip Anse Royale ki'n fer viktwar 2-1 kont LMS United. Aksyon foutbol pou kontinyen demen 5h30 Stad Linite, dan dernyen match group D, Northern Dynamo pou rankontre Revengers. Nou kontinyen avek atletik, dan lakours fer Silhouette, ti annan plizyer kategori parmi ti 5 kilomet ek 10 kilomet. Zisteman, premye reportaz ozordi, nou fer zot swiv bann venker lakours 5 kilomet, e sa parkour, byensir, ti konmans La Passe, en reportaz Georges François. Pour lakours 5 ek 10 kilomet, tou bann konpetiter ti konmans ansanm. E la, se ti moman pour dekouver en pti pe labote Silhouette, pli presizeman lo son bout La Passe. Lakours li menm, se ti konmans La Passe menm, apre al anver lotel Hilton La Brise Silhouette, ki pres avek lans Sipay. Depi lo konmansman, se ti Gino Bell, ki li ti pe fer 10 kilomet. Pour Yannick Magnan, se ti 5 kilomet. Labitid, anefe, Magnan i for dan tel lakours. Laplipar letan, ler i annan lakours Eco Friendly Run, se li ki anmenn antyerman son dominasyon. Sa enn Silhouette osi, la Magnan pou fer sir i gard byen an tet, se li ki annan kontrol total. Sa lakours 5 kilomet, la Magnan pou fer sir ki pas dan premye pozisyon, son letan ti 14 minit 59 segonn. Mon santi mon kontan konmsi akoz mon vreman apresye sa lakours, mon enjoy li, semen i fasil, normal. E premye fwa ki mon vin la, mon apresye. Mon abitye tay ek sa bann menm dimoun, so mon ok konmsi. E ti fasil. La mon pe focus for lo dernyen konpetisyon lo track. Lo semen parey bann koman nou pran li konman en training normalman. Akoz nou pe konsantre for lo track la. E mon annan upcoming konpetisyon lafen Out lo track. Dan dezyenm plas, ti al pour Harrison Henriette, li son letan ti 17 minit 20 segonn. Trwazyenm ti al pour Aaron Malcouzan avek en letan 17 minit 25 segonn. Pour madanm 5 kilomet, venker ti al pour veteran Gemma Valentin, li son letan 23 minit 07 segonn. Pour Valentin, selman partisipasyon ki konte. Wi, mon abitye vin isi, selman premye fwa mon vin konpetisyon. Pa mal, selman mon kou in kase ek bato bomaten. Mon en pe sou, selman mon arive fer li, mon dir mersi. Zanmen mon per, pourvi mon fini. Sa mon kalite a. Mon pa vin fer konpetisyon, pourvi mon fini, mon pa per personn, mwan. Non, akoz mon vye, mwan. 62 an, mon pa kapab lager ek ti ger. Mon aksepte. Pourvi mon fini, mon pa per personn, mwan. Nou tou nou vin pour taye. Selman ozordi bato in kas mon kou. Mon konman arive, mon dir Bondye mersi, konman arive, mon bag en pe delo dise, apre mon repran. Jean-Joseph Nicolas, li ti'n fer son retour dan bann lakours parey, en dimoun ki'n frekant bokou bann zil, alors i ti vin teste en pti pe son kapasite Silhouette, me li pou fini par deryer veteran Gemma Valentin. Dan dezyenm plas, 5 kilomet pour bann fiy, Danish Banane sorti lekol Perseverance, li son letan ti 24 minit 12 segonn. Lakours ti byen e mon ti a kontan mon fer pli byen ankor e en pe in ti vin difisil. Kwa ki'n fer ou pa kapab fini premye? Mon santi mon konmsi mon fatige, konmsi mon santi mon fatige. Trwazyenm pozisyon pour bann fanm, touzour 5 kilomet, Rachel Hunter, li son letan ti 25 minit 5 segonn. Demen, nou pou annan en reportaz lo bann venker lakours 10 kilomet. Antretan, nou kontinyen avek basketball, kot lekip AB Boys in kalifye staz knockout tournwa Mini League pour bann lekip dezyenm divizyon. Yer, se ti en rankont enportan kont Espoir, ki zot osi en viktwar ti neseser, ki AB Boys ti ranport sa match 70 lo 60. Dan plizyer ka dan sa rankont, se ti Espoir ki ti dominan. Toulede lekip, zot ti'n perdi en sel fwa avan sa rankont, vedir dan staz lig. An lot mo, la sa match ti parey en final akoz sa ki bate i kalifye staz knockout sa konpetisyon Mini League pour bann lekip dezyenm divizyon. Boner menm ti enn tre dir, skor ti reste kole, tre pros, Me ler ki sa lekip AB Boys ki baze Anse Boileau, zis devan 14-11, ti neseser regroupe la pour Lespwar. Zot konnen ki zot defans petet en pti pe zot konsern, e toudswit retourn dan zwe, 3 pwen Eddie Talma, i met Espwar 14 partou. Donk premye kar byen dan kalite zwe la, lo lay-up Tambou, keksoz i ankor tonm pli byen pour sa lekip Espwar. Aprezan zot devan 14-17. Depi la, AB Boys i zis vwar zot en pti pe bloke dan zot zwe, mank en pti pe lorganizasyon, pa kapab trouv zot zwe labitid ki lavites, zot bloke en pti pe partou ki Espwar konfortab dan sa premye kar la ti'n ariv 22 lo 16. Depi la, dezyenm kar, Espwar i paret pli anvi ariv dan staz semifinal knockout, zot kontinyen anmenn byen zot zwe ler zot devan 28 lo 16. Ti kler ki AB Boys pa ti dan zwe ditou. Pour Espwar, zot ti pe mazinen aprezan en lot plas dan semifinal dan konpetisyon Lig dezyenm divizyon ti a bon pour zot sa sezon. Zot reste fikse lo zot zwe. Apre 20 minit zwe, la sa lekip Espwar, se zot ki devan, vedir la ti en lekar 6 pwen. Trwazyenm kar, regroupman AB Boys, zot ti deryer par en lekar 13 pwen aprezan. Espwar ti'n ariv 43, AB Boys 30. En tan mor ki ti'n zis relans AB Boys dan sa rankont, toudswit met plis presyon, trwa basket konsekitiv par AB Boys i fer zot arive e koste 43 lo 36. Espwar konnen ki aprezan danze ti la, nenport ki moman sa lekip sorti Anse Boileau ti pou kapab fer zot tap dan dir. La Espwar i regroupe, en pe kantmenm reste pour sa zenn lekip Espwar ki alafen sa 30 minit zwe, en pti pe dan match menm sa, zot ti vwar zot la, zot lavans 8 pwen, 48 a 40, vedir kapab ganny menase dan nenport ki moman. Nanryen pa garanti ler ki AB Boys ti konsyan ki reste zot ankor 10 minit pour esey fer en diferans, lager pli dir, pa les lebra tonm fasilman, skor reste tre pros, 53-51, e lo 3 pwen Ivan Boniface, AB Boys pou pas devan. Moman pli enportan la, zot fer skor ariv 54-53. Apre sa, se ti bokou presyon, zwe endividyel, la keksoz i tonbe pour sa lekip Espwar, ler ki skor i kontinyen kit zot 58-53. AB Boys sa letan apiye par en group siporter ki san dout ti'n fer en diferans dan zwe sa lekip. E lo court, se ti plis motivasyon, lanvi gannyen, pa vir deryer ler zot ti'n mont devan, sa ti'n gard byen dan lespri sa bann zwer AB Boys, reste zepol anler, kosto, solid, AB Boys i fer sir ki sa katriyenm kar i tonm byen pour zot e ki pou pli bon ki sa, match i fini byen dan zot faver, 70-60. I ti vreman tough, tough. Desi lo dernyen minit, dan dernyen 5 minit. Mon krwar nou determinasyon i zwe en gran rol dan spor. Ozordi laprev. Wi. E zisteman, ki mannyer zot santi ete la dan poul, mannyer zot pe fer? La, pour le moman, nou annan en defet. Mon krwar sa ki la, mon krwar nou ti nou pli gro game. Sa lot ki vini, nou a train, nou pran li pli for, final nou ale, semifinal nou ale. Sa ou gete, nou byen konmanse. Nou latak i marse, premye quarter, dezyenm quarter, trwazyenm quarter. Me katriyenm quarter, letan ou gete, fot endividyel, sa ki fer nou perdi sa match ozordi. E la, mannyer zot parkour i ete dan sa mini lig? Nou parkour i fini la menm ozordi, me selman pour lig, en ta travay, mon krwar pour lig nou pou all out. E dan volleyball, demen, aksyon pour lo Palais des Sports, 5h30, dan match Lig dezyenm divizyon pour bann zonm, i annan Constance St Philia ki pou rankontre Airwaves, e touzour Lig dezyenm divizyon, sa fwa si pour bann fanm, menm ler, Saint Francis Sisters pou zwenn Trials. Ti en plezir pour avek ou, mersi pour ki'n swiv.